Bugünkü analizimizde seramik malzemelerin tasarım ve analiz süreçlerinde hesaplamalı ağ oluşturmanın kritik rolünü derinlemesine inceleyeceğiz. Teorik temellerden başlayacağız ve bu stratejilerin pratik mühendislik uygulamalarını nasıl şekillendirdiğini adım adım göreceğiz. Her şeyin temelinde ayrıklaştırma yatıyor. Peki nedir bu? Aslında fiziksel, sürekli bir nesneyi alıp bir bilgisayarın anlayabileceği ve üzerinde işlem yapabileceği sonlu, küçük parçalara yani bir ağa bölme işlemidir. Bu adım olmadan karmaşık fiziksel denklemleri sayısal yöntemlerle çözmemiz imkansız hale gelirdi. Peki bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce sonlu elemanlar analizi için ayrıklaştırmanın neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Ardından 3 boyutlu ağların sınıflandırmasına yani taksonomisine bakacağız. Sonra bu ağları oluşturan temel elemanları yani üçgenler ve dörtgenleri karşılaştıracağız. Uyarlanabilir iyileştirme tekniklerini ve son olarak tüm bunların seramik simülasyonları için ne anlama geldiğini ele alacağız. Evet, ilk bölümümüzle başlayalım. Sonlu elemanlar analizi için ayrıklaştırma. Burada güvenilir bir simülasyon yapabilmek için neden bir ağa ihtiyacımız olduğunu temelden anlayacağız. Sonlu elemanlar metodu ya da kısaca SEM, modern mühendisliğin temel taşlarından biridir. Karmaşık fiziksel olayları, örneğin bir seramik malzemenin ısı altında nasıl bir gerilmeye maruz kalacağını kısmi diferansiyel denklemlerle modelleriz. SEM, bu çözülmesi zor denklemleri analiz edilecek cismi çok sayıda küçük ve basit sonlu elemana bölerek ve her bir parça için daha basit denklemler çözerek yönetilebilir hale getirir. Bu alıntı aslında tüm meselenin özünü ortaya koyuyor. Sayısal çözümün kalitesi, ağın topolojisine, yani elemanların nasıl düzenlendiğine ve birbirine nasıl bağlandığına birebir bağlıdır. Yani ağ sadece bir görselleştirme aracı değil, simülasyonun doğruluğunu ve güvenilirliğini belirleyen matematiksel iskeletin ta kendisidir. Şimdi gelelim ikinci bölüme, 3 boyutlu ağların taksonomisi. Bu bölümde ağ mimarilerini temel olarak nasıl sınıflandırdığımızı, yani yapısal ve yapısal olmayan ağlar arasındaki farkları ele alacağız. Karşımızda iki temel yaklaşım var. Bir yanda yapısal ağlar, bunlar mükemmel bir ızgara gibi düzenli ve öngörülebilirdir. Bu yüzden basit geometrilerde çok verimlidirler. Diğer yanda ise yapısal olmayan ağlar var. Bunlar herhangi bir kurala bağlı kalmadan en karmaşık geometrilere bile mükemmel bir şekilde uyum sağlayabilen esnek bir yapıya sahiptir. Elbette bu esnekliğin bir hesaplama maliyeti de oluyor. Bakın, bu görselde iki yaklaşım arasındaki farkı çok net görebiliyoruz. Soldaki refrakter tuğla gibi düzenli bir geometride yapısal bir ağ hem verimli hem de yeterlidir. Ama sağdaki gibi organik, karmaşık bir seramik heykel için o formu doğru bir şekilde temsil edebilmek adına yapısal olmayan bir ağın sunduğu topolojik özgürlük kesinlikle şarttır. Üçüncü bölümde merceğimizi biraz daha yaklaştırıyoruz ve ağ oluşturan temel yapı taşlarına, yani topolojik elemanlara odaklanıyoruz. Bu elemanların seçimi simülasyonun kaderini nasıl etkiliyor? Gelin birlikte bakalım. İşte karşımızdaki temel soru bu. Üçgenler mi yoksa dörtgenler mi? Bu basit bir tercih meselesi değil. Bu geometrik temsil kabiliyeti, hesaplama verimliliği ve hatta bazı analiz türlerindeki sayısal kararlılık arasında yapılan kritik bir mühendislik tercihidir. Bu tablo, iki eleman tipi arasındaki temel farkları çok güzel özetliyor. Üçgenler ve onların üç boyutlu karşılığı olan tetrahedronlar, geometrik esneklik konusunda rakipsizdir. Her türlü karmaşık yüzeyi kolayca kaplayabilirler. Dörtgenler ve hegzahedronlarsa daha seçicidir ama özellikle gerilme analizi gibi belirli uygulamalarda daha doğru sonuçlar verebilirler. Ancak onları karmaşık geometrilere uygulamak her zaman kolay değildir. İşte burada altını çizmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Geometrik evrensellik. Herhangi bir alanı ne kadar karmaşık olursa olsun yalnızca üçgen elemanlar kullanarak tamamen kaplayabilirsiniz. Fakat aynı şeyi dörtgenler için garanti edemezsiniz. Bu özellik, üçgenleri özellikle otomatik ağ oluşturma algoritmaları için vazgeçilmez kılıyor. Şimdi dördüncü bölüme geçiyoruz ve konuyu daha dinamik bir hale getiriyoruz. Şimdiye kadar statik ağlardan bahsettik. Peki ya ağ simülasyon sırasında kendini akıllıca iyileştirebilseydi? İşte uyarlanabilir iyileştirme tam da bunu yapıyor. Uyarlanabilir ağ oluşturma aslında bir optimizasyon stratejisidir. Fikir şu, sınırlı hesaplama gücümüzü çözümün en çok değiştiği, hatanın en yüksek olduğu kritik bölgelere odaklayalım. Örneğin gerilmenin yoğunlaştığı bir köşe gibi. Diğer, daha sakin bölgelerde ise ağı kaba bırakalım. Bu sayede hem doğruluktan ödün vermeyiz
hem de verimliliği en üst düzeye çıkarırız. Bu optimizasyonu yapmanın da iki ana yöntemi var. Birincisi hizalı iyileştirme. Burada kritik bölgelerdeki elemanları daha küçük parçalara bölerek ağ yoğunluğunu artırırız. İkincisi ise P iyileştirme. Burada ağın geometrisine dokunmayız, bunun yerine mevcut elemanların içindeki matematiksel fonksiyonların derecesini yükselterek, yani elemanları daha akıllı hale getirerek doğruluğu arttırırız. Bir iyileştirme stratejisinin işleyişi aslında oldukça mantıklı bir döngüye dayanır. Önce basit, kaba bir ağ ile başlarsınız. Çözümü yapıp hatanın nerede yoğunlaştığını tespit edersiniz. Sonra sadece o hatalı bölgelerdeki ağı sıkılaştırır ve bu işlemi istenen doğruluk seviyesine ulaşana kadar tekrar edersiniz. İşte bu görsel, iyileştirme prensibini mükemmel bir şekilde özetliyor. Gördüğünüz gibi hesaplama eforu, çözümün hızla değiştiği, yani gradyanların yüksek olduğu kritik bölgelerde yoğunlaşmış. Bu, bir seramik parçada çatlağın başlayabileceği veya gerilmenin birikeceği bir nokta olabilir. Diğer bölgeler ise daha kaba bırakılarak kaynak israfının önüne geçilmiş. Ve geldik son bölüme. Şimdiye kadar ele aldığımız tüm bu teorik kavramları bir araya getireceğiz ve seramik mühendisliği özelinde ne gibi pratik sonuçlar doğurduğunu, yani teorinin fiziksel gerçeklikle nasıl buluştuğunu değerlendireceğiz. Bu analizin ana çıkarımlarını özetleyecek olursak, birincisi, ağ kalitesi simülasyonun doğruluğunu doğrudan belirler. İkincisi, parçanın geometrisi yapısal mı yoksa yapısal olmayan bir ağ mı kullanacağımızı dikte eder. Üçüncüsü, eleman tipi seçimi, geometrik doğruluk ve sayısal kararlılık arasında hassas bir dengedir. Ve son olarak, uyarlanabilir yöntemler, hesaplama maliyeti ile aradığımız hassasiyet arasında o mükemmel dengeyi kurmak için vazgeçilmezdir. Ve bu analizi geleceğe dönük bu önemli soruyla tamamlamak istiyorum. Katmanlı imalat gibi teknolojiler sayesinde seramiklerle inanılmaz karmaşık geometriler üretebiliyoruz. Peki bu yeni tasarımların fiziksel olarak sağlam ve performanslı olduğundan emin olmak için mevcut hesaplamalı modelleme stratejilerimiz yeterli mi? Yoksa bunları nasıl geliştirmeliyiz? Bu soru, seramik mühendisliğinin önündeki en heyecan verici araştırma alanlarından birini işaret ediyor.